Terima kasih telah mengklik video ini. Nah, sebelum kalian nonton videonya, guys, ada baiknya kalian subscribe dulu, guys. Nah, saya hitung sampai tiga supaya kalian subscribe ya. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih telah mensubscribe-nya. Oke, langsung kita ke videonya. Enjoy. Oi, jadi do na marbula i? Jadi ma da, ngingim na lelengna. Ngingi pe, ngingim, ngingim. Penting beta ma na marbula i. Beta. Ngingi do ngingim. Aso, aso boleh. Tama be makin sampai, aso. Di mana kau ada? Oke. Nunga be na, baen ma na muse lima langka. Oke, oke, baen pe lima langka. Nunga be. Beh, sudah apa si Nagudari pang si 04 i. Teme, habis si pekko tu bini. Ada marsiko tani pinasang ma juga. Beh, beh, mau, mau. Bapak, bapak, baru digawe tolpeng, tolpeng mataku. Alani aha itolpeng matami? Ala tali ba na marbola, inang utik mi. Lau tolpeng nung bapak minna. Beh, beh. Kurang ajar ra i tu na tua-tua. Beta masuk tadapot tong. Beta ma. Bah, barang i dakdanak i. Na sudah da roa bapakmu, pareman ni Siantar sian. Bapak, bapak. Aha. Lotak mi bana, sa pos roaki. Oke, oke, tong lotak, boloran nung bapak ni, torau tu sis. Idia do ibana na mangasangi ho i? Bisa. Ui do, ega ma tadapot tong. Nia do ibana, Bapak. Dia. Nia. Oke, oke. Ai dokkon kanakan si Sirpani. Boh. Sopan ni ho tu na tua-tua mangasangi ate. Oh. Oh. Lotakku do ho. Batangis dope, so lotak dope na. Ajo, ajo, ho jo maraha. Betong do, ale, tolpeng omu laki. Coba, Pak, pi. Asa tolpeng bapakku. Sini ko, bawa dia bapakku. Dalai, bolo diasangi ho. Pintor tolpeng ma da. Molo ro bapakna i, tor au annon tu bapakna i. Asa itanda pareman ni si Antar i. Oke? Tapi Sude do ceritana inana i. Las toho do jo bapakna, bereng ho jo bapakku. Bapakku, bapakku, bereng ho do bapakku, bereng. Bah, songon na balga garuk, bah. Ah, hutambori ma jo. Age, mahua ho? Bapa, bereng ceritana inana. Ditolpengi au. Ala hutolpengi ma anakku. Dijou bapakna, bage tolpengi ma muse kan. Bah, dijou bapakna holan manolpengi ho. I do, Bapa. Ah, ndang itanda dope ro bapakmu si Tiop Simpang. On ma bapakmu itanda ho ro, itanda ho beka. Ima, Bapa. Eta ma laho tusi. Eta ma, Bapa. Bah, ndang itanda bapakna i dope ro na Paniop Simpang Sibaraga Saut. I do, Bapa, itolpengi annon ujungna. Molo perlu, jungkit matana i, Bapa. Oh, hutolpengi pe annon asa puas rohami ate. Olo, Bapa. Eta ma ita. I dia ro laki? Nian do, Bapa, nian. Oh, eka tarangot. Eka ma, Bapa. Bah, on dope bapakna i? I do, Bapa. Jeo ro didokkon bapakna i? I do, harus si Tiop Simpang Sibaraga. Bo, ndang itanda dope ro pareman ni si Antar i. Hutolpengi ma. Tolpengi ma, Bapa. Nga bapak-bapak na matua. Angka si Tero, nangkaning hatam. Hutolpengi. Sonari pasirang hamu na dua. Masukmuna. Alus au. Harus tutu masukmuna. Pasirangkononmuna mardame. Hamu do manuru, asa hutolpeng bapakna i. Sampe loja hami na dua. Ah, butik ma mardame ma butik. Hamu na dua pe mardame. Mardame ba. Ah, sarupa do hita si Tiop Simpang. Pareman. Oke. Sai lehon do marbada hamu na dua ate. Ho pe na. Nomor beda i be ho. Oke, lama hami ate le. Oh, oke, oke, oke.